Hello donmar atum, kadokave aphan sitame aphrangsi kardom pajirlo ha donmar atum. Lalo donmar atum, pini neli labangso video nanglitum aphan paklang ponji pu abangke kadokave sitame chinilo, social media along sitame mate news along sitame theklonglo, atumi alam aputhak si neli sitame bangso a-video kasemarji pu. Lasi neli non kedo ke lake non robol ajoksi do, neli robol akam si choklemdun bom mati di, lasi non kam tang-et pen neli sitame isi a-video nanglitum aphan nangkevanpi lake ningduk a-video lo, lasi kadokave sitame chinilo mati di atumi alam aputhak ke. Lalo donmar atum, neli keningjeji mate neli kipuji alam abangke lalo. Itum Karbi hijan i-ok ivi isivet atum tame la-an aning angthin keheno, la-an aning angthin kave atum ta do di itum Karbi angbong he. Sitame bang akhei aphan pulote thangta chuvek-the, thangta chopun-e, thangta choklem nam haihe. Isi ning duk meme donmar atum lake, mane di alam karjulong a-news along kelangdun pen anta emek kri buk phuk. Ning duk meme, ning oipik mane hedi a-video ketheklong pen tame, a-news karjudunlong pen sitame. Laso alam aputhak si neli sitame video kasemarlo donmar atum, lasi madu a-Karbi sitame lason ke klemkledet si keme ma pu ne ahin pen abangke. Monit ke madu along sitame kechokche ke doveklo, madu arso noi, pinso noi, mate madu amonit noi, arnisi marnisi kechokche akelet ke dovek madu ta. Laso kechokche kelet along sitame chidi aseroi nangji, lapu ithe kechokche ajoine pen laphan apran armurdet, laphan apran endet puke lake. Kiti abat aklem nangne madu a-Karbi sitame donmar atum lake. The monit kithilot ke kejoi ke kali. Ko-an ne apei apo atum bihek pen kepathe kepading pen kepacharli, ko-an ne akhoros, room bhara pado seset seset sitame non abangke pathi pilot pulote lake apei apo atum kopilo mathabo, kopilo aphu sitame apei apo atum sitame aphu kematha di, iphu heno labi lake. Lalo donmar atum mane ko-an ne bihek pen kepathe kepading pen non the-o an o korjanglo, non ke korjanglo, mate penan kedo arta thu-anlo. An la-an angbong pen kepathi pidun lake lamso kali donmar atum lake. Itum Karbi sitame non ke komat aphanlo chakharam ke. Itum Karbi hijan sitame komat aphanlo non ke ne kesunglo, ne aphan nangrapdun tha pu. Itum Karbi hijan sitame komat aphanlo kachohang nam meme pu. Komat aphanlo chobisas meme pu non ke. Itum Karbi angbong si non kachephere nangpo, bang parok aso aphan kaphere nangji kali, itum Karbi angbong si chephere rong nangpo non ke. Ne tovar ajo, tovar sitame ajo phirlo kedam sitame non ke emethang sitame Karbi hijan sitame kachephere dokokpo. Non nephan sitame ne sitame kaprek arong dam sitame halatum nangchinine pin atum pulote nephan sitame nangkephere dokokji, ako halatum madu a-Karbi sitame ili arong vangve pinlang, theklongle pinlang atum kevang sitame ili sitame kaphere dokokji latum ha. Lason kachephere seroi pu non ke ili Karbi hijan si. Ning duk meme laso alam abang hedi la-an pin kebi ili Karbi hijan. Sitame isi alam donmar atum, chulom hala Royalson Ronghang pu aphan sitame bang parok aso atum, parok aso atum nangpathi pilot, ko-an ne achethok that pet, achethok that at, gari along pathilot. La-an set hai pulote latum aphan le, latum aphan le ap dambom mo, latum aphan le pathi damlot no mati, lalote Karbi hijan nang ke nanghan nang support lang, nanglitum aphan ko-an ne nangnong luthu lang, nangli jail do nangkok sitame nangli nangnong luthu lang. Laso amonit ke aphan kepathi alar pathi damlot haidetlo le pu la-an ke nangli aphan nangchethan lang. Sitame non ke ili Karbi hijan aphan ke chehai un, bang aso aphan ke ti abat hai ne. Ko-an ne itum angjir aphan nangkacholangrempi, nangcholangrempi chot kali nangpathi pilot an an. Chola Sumila Ronghangpi pu aphan sitame lo. Bang ko-an nangcholangrempi, nangcholangrempi det tame me kaidut pathilot an. Sitame lahai atum aphan ke thangta chuvi dam ahe, thangta non anta justice kelong kali alam tame ingsamri. Amonit aphan nepo jail beng thot, jail beng thot pen ke thangta ave. Ingduk meme laso video ketheklong ma emek kri buk prup po. Ahem arlo tu phlut si dudam choksi kepathi dam pu an an ke. Kopi a-Karbi lo ma, kopi aning angthin si kedokok lo ma lake. Ning, mane di, Ining kejangje ta do lapen ining ke-oi ining keduk bitum kevirlo kevirpo avelo nonke. Bang aso atum ke nonke nangkangnek dun choi lok pu nonke. Bang aso atum ke di Karbi Anglong ke di hodai sitame ahopta ta ingthangte achiklo ta ingthangte hodai ta problem problem. Nani rape case puji konani ok kevai kachojor atum ho, konani kechepathi ho, konani Karbi aphan nangpathi pilot si Karbi Anglong ke kevirpo. Alo, donmar atum ne pupo abang Karbi hijan ke kachinghon abang ke kenangsot jongsi kechokche kelele do sitame chigi aseroi vek nangji lake. Ko-an ne diya kachonghang, ne aphan nangpathi kangri, na pine ko-an ne akeng kachordom dun, lapu-an sitame pathi kanghai det a Karbi ke lake. Kalang lo donmar atum lasi laso amonit aphan kenep longji sitame police arideng ke pipedet si keme bo lake. Police arideng pidet pute lake kereng lo. Police arideng pipedet si ka public dhulai, public si thenghurur thengbok thenglam an bo lake. Kechokche do pu sitame diya det nangji mati. Kate ther kang-o, warning pi kang-o. Sitame non abang ke kali directly si ahem arlo tu phlut si pathi damlot la-an ke ning duk meme alam karjulong mena. Ish, tiri. Itum Karbi hijan ke kevirlo donmar atum kevirlo nonke kevirlo. Nangli neli tame kachephere aporlo nonke, chephere nangkoklo nonke, athe pi apotlo Karbi hijan kachinghon ave nonke. I-ok ivi isivet kali nonke, i-ok ivi isivet kalidetlo. Nonke bang aso atum si nangkangnek dun choi lok pu nonke bang aso atum ke. Lalo, donmar atum.